Маңғыстау ауыз суға тапшы аймақтардың бірі. Соңғы жылдары Каспий теңізінің ащы суын тұщытып пайдаланатын халық саны артып келеді. Соған сәйкес ауыз суға деген сұраныста күрт артты. Сол себепті қаланы сумен қамтып отырған кәсіпорын жаңа технологияларды қолданысқа енгізіп жатыр. Су тұщыту қондырғысының тәуліктік қуаты 6000 текше метр, алда тағы 2 қондырғыны іске қосу жоспарланған. Жаңа технология арқылы халыққа сапалы ауыз су жеткізіп қана қоймай, электр қуатын үнемдеуге де мүмкіндік туады. Бұрынғы су тұщыту қондырғысының шығыны көп еді. Ал мына жаңа қондырғыда сораптар жоқ. Сол себепті де электр қуатын 5 есе үнемдеуге болады. Сондай-ақ жылуды да 30-35% үнемдедік.